Sut i wneud cynllun dianc ar gyfer eich cartref? Lluniwch gynllun o'ch cartref. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n dangos ar holl ddrysau a ffenestri. Edrychwch am mhob ystafell. Nodwch ar eich cynllun ddwy ffordd y gallech chi fynd allan. Dylai'r holl ffenestri a drysau agor yn rhydd. Dylech allu ei defnyddio i fynd allan. Gofalwch bod y grisiau a rhodfeydd yn glir a heb unrhyw rhwystrau. Gofalwch bod larmau mwg yn eich cartref a'i bod yn cael eu profi unwaith yr wythnos. Dywisiwch fan cyfarfod y tu allan. Dylai fod o flaen eich cartref. Dylai pawb gytuno a byddent yn cyfarfod yn y lle hwn os bydd tân. Dysgwch eich cyfeiriad ar eich cof a gwnewch yn siŵr bod modd gweld rhif eich tŷ neu adeilad o'r stryd. Trafodwch eich cynllun gyda phawb yn eich cartref. Cofiwch, os ydych chi'n cael tân, rhaid i chi alw 999 a gofynnwch am y gwasanaeth tân. Ymarferwch eich dril tân cartref. Gwnewch gynllun dianc rhag tân yn eich cartref eich hun drwy lawlwytho eich grid cynllun dianc o www.dcymru-tan.gov.uk.